Hola, ¿qué tal amigos de El Despertador de la Mejor? Ya estamos con Majo Aguilar en esta mañana que nos está acompañando, guapísima ella. Te damos la bienvenida, Majo, ¿cómo estás? Qué bella, tú también. Me encantó tu Ay, suéter, porque no lo están viendo, pero es un suéter así como de animal print, muy, muy bonito, muy divertido. ay, sí, fue regalo de mis hijos, me encanta, es mi Ah, favorito, pues está gracias. increíble, está muy lindo. Oye, Majo, vamos a platicar contigo porque estás teniendo pues un crecimiento enorme en tu carrera como cantante y la verdad es que estamos sorprendidos de la gran aceptación que has tenido con toda la gente. Obviamente quisiéramos que nos platicaras un poquito acerca de ti, cómo te sientes en este momento en tu carrera, ¿crees que ya llegaste al punto donde quieres llegar, apenas vas empezando? Mm, No, pues me siento agradecida de todas las bendiciones que me suceden en mi música, en mi vida. Em, Le tengo un amor a la música mexicana y la gente lo siente y es muy bonito ser correspondida, es muy bonito que los shows se emocionen como lo hago yo. Em, Me siento contenta, me siento agradecida de lo que estoy viviendo, pero no, todavía me faltan muchos, muchos sueños por cumplir. Majo, me gustaría preguntarte, para ti llevar el apellido Aguilar, ¿ha sido, digamos, un espacio para que se te abran más puertas o tienes una responsabilidad más grande por hacer bien las cosas? Sí, claro que es una oportunidad porque ese trabajo que empezó desde mis abuelos, desde la hermosa Flor Silvestre y el enorme Antonio Aguilar, que siempre se me hace muy raro, que son mis abuelos. Eso es algo muy extraño, ¿no? Pero es muy bello. Pues desde ese trabajo que ellos empezaron, más que yo sentir una responsabilidad, siento un orgullo tremendo. O sea, me da mucho orgullo todo lo que ellos hicieron. Y la responsabilidad con o sin apellido, pues está de entregarle al público lo mejor, principalmente ser la honestidad, ¿no? O sea, transparencia por delante, el corazón, y eso estaría con o sin apellido. Más bien, con el apellido yo siento mucho respeto a lo que mi familia ha logrado, y desde un lugar muy hermoso. Mucha gente dice que tú tienes la voz de Doña Flor Silvestre. Es más, te han escuchado, yo he visto muchos comentarios en redes donde dicen, ella canta Sí. igualito a su abuela. ¿Cómo te hace sentir eso? Pues es un honor porque independientemente de veras, te lo digo, si fuera mi abuela o no, para mí es de las más grandes intérpretes que ha tenido nuestro país, de las más grandes. Ese sentimiento, esa manera de abordar las canciones, de hacerlas suyas. Entonces, pues me siento muy orgullosa. Sin embargo, pues su camino fue su camino. Ojalá yo algún día logre un 5% de lo que ella logró en su camino, en su carrera, que creo que con humildad lo digo, para allá voy. Pero, pues, ella era ella, y nunca van a ver 2 flores silvestres, ¿no? Nada más lo tomo, pues, como yo sé que la gente lo hace como con cariño, y lo tomo con cariño y con gratitud. Oye, hace tiempo vi un video que tú grabaste cantando con tu papá, se me hizo un momento muy tierno. ¿Piensas seguir Sí. grabando con él o fue simplemente una canción que tenías ganas de hacer junto con tu papi? Fíjate que sí, fue ganas de hacer algo con mi papá, porque, a mí me quedó esa espinita y me dio mucha tristeza que yo tenía una relación bien bonita con mi abuelita Flor. Y uno cree que, pues, quiere que sean eternos, y yo siempre decía: "Un día le voy a decir que si grabamos una canción, un día le voy a decir que si grabamos una canción". Y cuando falleció es de las cosas que más me pesó, que no se lo dije, que no lo hicimos, ¿no? Porque ella, pues, estaba con toda la disposición. Entonces dije: "No, no me vuelve a pasar esto". Y bueno, yo espero que mi papá me viva 100 años más. Le dije: "Oye, Claro. pues grabemos una canción". Me dijo: "Ay, sí, claro". Y también grabé una canción con mi abuelo materno, que él no se dedicó a cantar, pero canta hermoso, que es José Carrillo, mi abuelo. Entonces, pues sí, por eso fue, para no quedar hacer las cosas en el hoy y no dejarlo para después. Y pues sí, es una canción muy bella, que pues es Puño de Tierra, ¿no? Que habla de este discurso que mi abuelo traía, que le admiro mucho, de equidad y de que, pues, al final, pues, todos vamos al mismo lugar,
que nomás nos llevamos un puño de tierra, entonces, pues se me hacía una canción muy linda para grabar con él. Oye, y hablando de grabaciones, andas pero con todo. Vi que sacaste la canción de No Vuelvas, que me pareció Sí, hermosa, incluso esas trenzas que traes en el video se me hizo, no sé, lo sentí como si te desprendieras de algo del pasado cuando es te corta el así. pelo, sí, ¿verdad? Tal cual, o sea, en el video, ojalá que la gente linda lo quiera ir a ver porque es un video muy bonito y la canción también, es duro, pero es muy bello. Las traigo unas trenzas enormes, enormes, mi gente es, o sea, de metros. Y Sí, entonces hago una especie como, se hace una especie como de, como raíces con las trenzas. Y eso es cuando nosotros en una relación, pues hacemos raíz. Normalmente, pues si todo sale bien, pues como que echas raíz en algún lugar, ¿no? Y en esta canción, pues se da cuenta así como hablando en tercera persona, ¿no? Pero se da cuenta la muchacha que pues no era por ahí y entonces, pues, es cortar las trenzas completitas, es como cortar esa raíz, ¿no? Y por eso al final del video terminó con que la gente pensó que me había cortado el pelo, pero no, con un corte chiquitito, chiquitito, que era una peluca. Y es una canción es dura, pero también es bonita porque es como de avanzar. Es cuando ya te cae el 20 como decimos, y pues avanzar, que toca avanzar, ¿y ¿no? cómo está el corazoncito de Majo Aguilar ahorita? Está tranquilo, que también eso lo valoro mucho, está contento y tranquilo. La paz en una relación, pues, es fundamental, y me siento así, muy en paz. ¿Encontraste el amor? Sí, pues mira, el amor está, yo creo que en muchos momentos, en muchos lugares, en muchos espacios, en muchas personas, y ahorita me siento enamorada y en calma y contenta. Y eso me gusta. Bueno, pues felicidades porque sí, se te ve que andas feliz, que estás enamorada. Ujú, Oye, Mago, yo quisiera preguntarte algo, ya es decisión tuya si lo contestas o no. Hay mucha claro, gente que siento que te pusieron en una posición en medio que tú no pediste, que tú no cien por buscaste. ciento. Te han puesto como en una rivalidad con tu prima Ángela. Cuando yo veo videos de ustedes en el pasado, donde siempre tuvieron una buena relación, ¿no? Y creo que Sí, la gente en redes sociales se forma demasiadas teorías. sí. ¿Cómo te hace sentir a ti todo esto cuando estás en una posición que no pediste y que constantemente te están poniendo en un pleito que tú ni siquiera me imagino que tienes? No, y es muy complejo porque, como tú bien dices, se me puso a mí en un lugar que nunca pedí y nunca he, apoyado, ¿no? A que se hagan, cosas negativas con mi familia. Yo apoyo a cada uno de los integrantes de mi familia, los quiero mucho a todos, no tomo partido por ninguno y así me voy a mantener, ¿no? Deseo el bien a todos, deseo el bien a absolutamente a todos y, y ya, y eso hace que yo esté en calma y yo sé lo que soy, no puedes controlar lo que diga toda la gente, entonces pues nada más mandar bendiciones a los demás, al público. Claro. em, y pues yo estoy tranquila y estar tranquila porque yo sé lo que soy y lo que deseo para mi gente y que es que todos estén bien, ¿no? Me da gusto que hayas decidido hablar con nosotros acerca de esto, ¿no? Hay artistas que normalmente dicen, no, no quiero hablar del tema o se molestan, pero yo vi tu cara cuando te preguntaron, ¿vas a cantar en la boda de Ángela? Y hasta yo me quedé, dije, ¿por qué le hacen esa pregunta a ella? O sea, Sí, y mi respuesta de que había sido una pregunta ridícula es porque de pronto, no todos los medios, pero de pronto lo hacen para molestar. Y entonces yo nunca en mi vida había contestado así, pero pues fue como, y hasta dije, perdón, pero pues sí, ¿no? O sea, como que también de pronto es como, pues no hagan cosas feas donde no hay cosas feas. Una cosa es que pues de pronto no ve frecuente tanto a mis primos. Por ejemplo, yo vi a Leonardo, ¿no? Esa foto no la subí porque pues no la subimos, pero nos topamos un día en un aeropuerto y nos abrazamos y nos queremos. Me vi con Emiliano, él decidió subir la foto y así es, ¿no? O sea, no hay nada malo, no hay nada malo.
y Pero tú lo dijiste claro, ¿no? No estás tomando bandos para ningún lado. Ellos son tu familia, exacto. ningún bando. Nunca voy a tomar ningún bando. Es mi familia y cada quien sus cosas y ya está, ¿no? Fíjate que también he visto mucho comentario donde dicen, deberías de grabar con Casu. Yo creo que tú dices, aquí voy caminando, pero ya no me metan en tantos problemas. Pues cuando es como por una onda de que yo no que se trata de no morder el anzuelo, ¿no? Y cuando es con una yo respeto a las artistas, y yo respeto a ella, yo respeto a mi prima, yo respeto a todos porque, pues, si que no me han hecho nada, pues, ¿por qué voy a faltarle el respeto a alguien? Pero cuando ya va con una jiribilla de para molestar, pues no, ¿no? Me pareces un gran ser humano desde que te empecé a seguir, te he visto ya en conciertos, de hecho, y creo que eres una gran persona. Majo, yo te deseo lo mejor del mundo, que tu carrera brille, que llegues a ese Gracias. lugar que tú estás buscando y bueno, que ya te dejen ajena a todos estos problemas que estoy segura que no los pediste. Pues mira, eso mi congruencia, y el tiempo harán que se vaya desvaneciendo, ¿no? Entonces, yo estoy tranquila y lo mejor para absolutamente todos desde el corazón. Oye, y finalmente vi que subiste otra canción también que se llama A través del vaso. La pregunta Sí, es, ¿qué te gusta más, mariachi o banda? ¿Vas a mezclar los dos o qué va a pasar? a ver, mi corazón sí está en el mariachi, porque he hecho una conexión muy hermosa con el mariachi. Es, como lo siento como mi familia, de verdad te lo prometo así, de veras los quiero y los admiro al mariachi, lo adoro. Pero la banda también es una cosa que me pones banda en vivo y no me puedo dejar de mover, me encanta, me emociona, me llena, ¿no? Entonces, por eso decidí cantar también, empezar con banda, con muchísimo respeto, porque yo creo que a cualquier género que le entres, le tienes que entrar con respeto. Y yo siempre he dicho, a ver, ¿qué Claro. es respeto? Con honestidad, con amor y con disciplina, ¿no? Entonces, pues así le estoy entrando a la banda con A través del vaso, que dije, esta tiene que ser la primera que grabe, porque A través del vaso me encanta esa canción. Pero también hay varias sorpresas en el disco de otras canciones con banda, Mariachi Banda va a ser el disco. Pues todo el éxito del mundo. Aquí vamos a estar tocando tus éxitos. Majo, ¿algo más que le quieras decir a todo el público de la mejor? Pues mi gente hermosa, que no dejen de escuchar mi música, que no dejen de escuchar, No vuelvas, que esa es una canción que yo escribí y que, pues, bueno, pues, desde un lugar un poco doloroso, pero, pues, que la vida camina y todo es bonito después. Em, y que escuchen también A través del vaso para que se diviertan. Muchísimas gracias, Majo Aguilar, divina, hermosa y además con un corazón enorme, con mucha luz y un gran talento. Estamos seguros que te va a ir de maravilla. Ay, muchas gracias. Qué bella. Tú también, muy bella y muchas gracias por tu tiempo. Gracias.